بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Bismillahir Rahmanir Rahim. Beci beci cúkuriya, buttu bái, inde hóbor buttu laiccó, ar hotábatta hoiccó de mori bekkún. Onora bekkúnore Allah subhanahu wa taala jazaye khair douk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade mor báiyain, hóbora hóbiro dasar hotá torjoma goijjum mor báiyain. Koumor bútore murubbi namor uore, activist namor uore, zettór háin ókkol zodi koumor ókkolla ham gorer buli hoiyóre de asé munafiki óile, ere ar ki torjoma goijjum bazi ókkol. Añí ekkán ottú link di diya. Ezena sibi di jire. Yián onora goli ore fúno. Itara de asé, Abdur Rashid dol ore de asé, mani Zoom line or maze aiyóre de asé tara uggwá conference goijjé de. Onora fúno. Ere foila cúrur maze de asé Kuran ayat loi cúru goijjé wa. Kuran ayat foijjé de íba honó hóbor nái. Abdur Rashid zibá de asé certificate faiya koumor munafek. Abdur Rashid. Íba ki Kuran ayat foredde fúno onora. والضحى والليل إذا سجى, íbare. Ten uggwá lula maincé homa fara zendilla gorba. Lula uggwá manúic. Ar ten lula homa fara zendilla hotor motor gore, hotor motor gore. Endilla. Ullai gure foredde héçe yó sóbi no óibo. Íba yó abbar de asé Kuran telawot gore. Ende auzubillah bismillah fori cúru goitto. Eddur hoó no zaito kalla íba no zane de hín loi. Kuran ayat fori de asé íbar misare jur, mane sói banaibálla buli zeto kucíc goijjé, Allah yó to sobor gor. Tor foila cúru zeto maze dhor dhoraiye koum dhar bái. Kella dhor dhor bái de hoó ni Allah tor bútore de. Ó Abdur Rashid kella óiye de hoó na. Tor de asé nafak zubanottú Kuran ayat sói Allah no nela de. Tui Kuran ayat fori koumore duha bazi goríballa, koumor loi misá hotá hoiballa ya hoi de na. Misá hotá hoiballa buli zeto maze erada gorí tui Kuran ayat foitto zaiyos. Kuran ayat de asé foila cúru tor zubanottú no nela de sói. Buijjó né? Yián gom gorí ehsas goris, Abdur Rashid bái. Buijjó né? Tor nafak zubanottú Allar kalam de asé no nela de. Yián ehsas goris, buijjós. Yar baade yó, hás gorí, añí hotún age ekkán de asé ottú, hás gorí, kembor maze. Goto hailla de asé Rohingyar Black Day manaiye de, íbar maze Mohibullah sáb, Allah yarhamu, íbar tonzimore ehón saladde uggwá daktor Zubair buli hoó. Ar uggwá RSO r de asé Mastor Nurul Islamor bái na niki? Daktor itara duwá manúic, Muhammad Zubair, itarar nam. Mastor Nurul Islam, ya, Mohibullah sábor tonzimore itara saladde ehón. Ehón detail de asé hóbor loilam de, kembottú de asé detail hóbor failam de. Daktor Zubair hoó de íbaye, Mohibullah sábor tonzim íbar de asé, itara duní zone kobza goijjé de. Har icára loi? Mastor Nurul Islamor icára loi. RSO r, AIDF ne, íba Mastor Nurul Islamor party, Rohingya Solidarity Group Allah ki nam ka hoiye, íbari. Mastor Nurul Islam London ot táke de, íbar icára loi, Zubair hoó de, Daktor Zubair íba loi de, Mastor Nurul Islam ar uggwá bái na niki. Itara Mastor Mohibullar group ya party íbare, tonzim íbare, kúb buijjé de. Kúb buijjé de. Koum ehón itarar banai de no. Yián ebbe detail hóbor failam de, tofsilor sáte, kembottú. Buijjó né mor báiyain? Íbare, party íbare, Mastor Mohibullar party íbare, itara duní zone Mastor Nurul Islamor icára loi kúb buijjé de. Zendilla Min Aung Hlaing e Aung San Suu Kyi re kúb buijjé, hókumot, endilla itara duní zone kúb buijjé de, Mastor Nurul Islamor icára loi de. Tóile mor báiyain, emotto tonzim íba koumolla ki ham goríbo, hoddúr ham goríbo, fura Rohingya koum báfo ebar. Mastor Nurul Islamor icára loi zetór maze itara duní zone íbare kúb buijjé, Mastor Mohibullar tonzimore kembor maze eçe ar de asé itara sóiyi ham gorír nái. Ítara ham zedún goríbo, bekkún Min Aung Hlaing or icára loi goríbo. Hámaká yián guarantee. Kiyólla Min Aung Hlaing e zendilla, mani, Aung San Suu Kyi re kúb buijjé, ítara yó de asé, Muhibullar tonzimoré parti ibáre de asé kuf goijjé de. Yián detail kempottú failam de. Tóile ítara hoddúr koumolla ham goríbo hoddúr mor báiyain, onora buzí faro. Buijjó né? Eçé lamba hoó no forer. Fottí din hoóidde hotá iín eri. Ehón buzá foredde fura Rohingya koumottú. Ei murubbi namor uore Rohingyar din ham gorer, Rohingyar hók olla de Rohingyar de asé wafes decór bútore gólai dibálla. Hók sára, mok sára. Aijja mor báiyain, Rohingyar hók olla de, Rohingyar de asé, goijjé de zulumor bodola olla buli hoiyóre de asé, ham goredde Rohingya kissú murubbi ókkol, bekkún no, añí bekkúnore no hoiyúm, bála manúic ó asé, bála sóiyi ham goredde murubbi ókkol ó asé. Añí nam no dóijjum, lekin beci bák feçolla de zebolla, nizor koumoré de asé, tará oinno zagar maze zaiyóre de asé, settle ói giyé goi, añí fottí din hoi di neri. Tará oinno ze decór maze zaiyóre, tarár bou boin family óite settle ói giyé goi, tarár fuain de asé, dhoóñr dhoóñr university maze elóm hásil gorér. Rohingya hodún genocide háiye de koum, ítarare de asé, abbaró gulami zindigi ektiyar goráibolla. E de asé, ítara cokkor ibár maze táke, ítarar business yián, tijarot yián de asé, zari táke fán. Ítara endilla cokkoror maze beci bák murubbi ókkol dehá zar, bazi ókkol, buijjó né? Añí goto kaile hoilam, kempor maze de asé, Rohingyar Black Day, Genocide Day manadde, ere bútore mouka híba faiyóre, kissú Rohingya kain ókkol de asé, microphone dóri, ítara hotá hoóñkka mail gorí hoór, hoóñkka mail gorí hoór. Moidanor maze asé de tonzimor uore mail gorí hotá hoór de. Te ere Facebook or link iyanor maze yó zedukkún hotá hoiye, illa Mastor Anwar sáb bade. Mastor Anwar sáb foila hoi diba. Buijjó né? Íba bade. Añí aró dui tin zon hotá fúnni, bekkúne moidani partir uore de asé, elzam diyóre hotá hoiyé de. Buijjó né? Toi beci ekkán afsus lage wallai, eladin koumor murubbi namor uore, honó uggwá murubbi, koumor murubbi namor uore aiyóre, koumor ekkán bála message, mani koum dile cánti óde endilla ekkán message aijjó foijjonto di no fare, bazi ókkol, buijjó né? Yián beci afsus sáte hoó fore. Uggwá murubbi koumor muúntu aiyóre, koumor endilla online maze aiyóre ekkán bála message, koumor tosolli bade endilla ekkán message aijjó honó uggwá Rohingyar murubbi diyé de nái. Oinno oinno koumor ín sailé de asé afsus lage, hás gorí tuñí nái so. Mog bagi ókkol tuñí nái so. Íte hoó message diyé, koumor hóbor message diyé. Ki ki hoiyóre diyé so. Koumottu onek gane dil jozba aiyé fán gorí. Endilla uggwá de asé, wallai lazim Rohingyar koumor bútore aijjó no uçé. Allahu alam, mumkin uçé no hoi no fari. Zeto dibar endilla uggwá murubbi no uçé, Rohingyar mosola yián hal no óibo, bazi ókkol. Ín dekí de, ere kissú murubbi de asé, sóiyi ham goillé yó, uitaralla buli no fare, añí dekí de. Buijjó né? Sóiyi murubbi asé, duwá uggwá beci hom. Buijjó né? Bura dara no giyé manúic. Ín de asé, uitaralla no fare. Oinno oinno decór maze zaiyóre settle ói giyé de, family, tarar gura aila settle ói giyé de, ítaralla buli ítara no fare. Ezin hók ham goríya hom maincé ítaralla borai no fare, buijjó né? Tóile ítara beci bák tara munafekat de, beimani gorer de, koumor loi dukabazi gorer de beci, buijjó né? Toi Bormís maze ekkán mesal hoó, na, kuma ta gong jong de, ta lilung pok. Uggwá huçi mas zodi bilor maze fose, bil tiya fosi zagói. Endilla mosola. Toi afsus sáte hotá hoó de, bazi ókkol. Rohingyar bútore uggwá oinno oinno koumor dilla, Bangladecor maze hás gorí Allah yarhamu Sheikh Mujibur Rahmanor dilla uggwá leader. Ar de asé Borma mulukor maze, ehón hás gorí Arkanor maze asé de. Mog bagi ókkolor de asé, tuñí nái. Zendilla óibo goi, añára Rohingya ducmon, añí hono gom hoóidde no. Lekin te hodin koum, tar koumore hodin licca diyé de, message diyé de, wallai lazim fúnte, fúni táite mone hoó. Tar gin fúniyóre nizor koumor gin yali uçé duwa. Dile táite endilla uggwá koume de asé murubbi ken, uggwá endilla ken murubbi no faile diya, endilla ken dile maze aiyé de. Ar Bangladecor maze, Allah ibare jonnot nosib gorouk, Sheikh Mujibur Rahman, Allah yarhamu. Endilla murubbi koumor bútore zeto bosór no aiyé, bazi ókkol zeto din no aiyé, ere Rohingya furafuri hók faibar de asé, hono Allah Allah nái. Tar bade yó kucíc gorí de yiánor zoriya bout kessú gorí fare. Ebadotor zoriya gunáre maf gorai fare. Ebadotor zoriya tokdirre Allaye bodoli de. Héndilla kucíc goille Allaye de asé ritore bodoli de. Bazi ókkol, buijjó né? Kucíc goille ritore Allaye bodoli de. Buijjó né? Toi Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik douk. Héndilla dukabaz de dagabaz, koumor lidari gore de, koumor activist or namore, inor cokkorottu Allaye basai rakók. Amin. Hás gorí Rohingya refugee maa boin baf bái ókkol. Onorare fottí din endilla, mui yó to cúru gorí, oinno oinno bái onorare message dir. Onora ibá maze zodi itarar cokkoror maze aiyóre zodi bana 2000 manúic sofar ya repatriation óno ni, Rohingyar ham yián, tar mesal hoó forot zaibo, forot zaibo. Beci huciyar, beci huciyar. Allah subhanahu wa taala onorare hás gorí Rohingya refugee ókkol ettefak, unity maze táibolla, ya zen doiyo. Añára duniyar maze insaf di, duniyar faisala di, endilla gorí añára endilla mani ere zaiyum de. Safety loi ere zaiyum. Cina, Borma safety no. Duniyar kúla tamaga luncuri safety loi ere añára zaiyum de. Allah subhanahu wa taala buzibálla toufik douk, amin. Ettefak di unity maze rakók. Amin. Ziyót táki hé decor ain kanun mani ere añára guzara goríbálla Allah toufik douk. Amin. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.